қаруқтың жынсыз еді. Жашылыстар жапсық болуғар, бүрінгүй көрбүй ачық түрігер, бүдіжер тарамын чечек де жайылғар. Жастың түмых алтамын адын, жарық санау ұрысты ұтқығар, жаман жақшыны жажырбай ойшоғыр, жадын түрінде ақ чек болғар. Дендері жастың қожымын адын, дейт ұлдар қалай жүрбегір. Таяды екен қыстардың көзіне, тайқылта көрді, ұлыра көрді. Жастың келіп жатқанын сезілді. Жараш сөздерді жүректен ұдығар. Табылғанла үрейіне ұрзын бейлі, алдасан қайдады. Жастың қару тұңшын сөзілді. Жаш түрінде ұлыра барығады.